الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدنا علما وارزقنا فهما اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الصعب والحزن إذا شئت سهلا آمين اللهم آمين. Pada mukadimah pembahasan yang lalu ketika saya jelaskan biografi penulis Al-Hikam Al-Imam Ibn Athaillah Sakandari dan juga saya ceritakan sedikit sejarah yang berlaku kepada beliau dan perubahannya daripada orang yang tidak suka kepada at-tasawuf kepada orang yang suka kepada at-tasawuf. Dan buku ini lebih kepada kalau dikategorikan pada disiplin-disiplin ilmu syariah, ini termasuk buku yang menyentuh tentang at-tasawuf. Jadi ada buku fiqh, ada buku tauhid, ada buku tafsir, ada buku falsafah. Kitab Al-Hikam lebih kepada buku yang menyentuh tentang ilmu at-tasawuf. Ilmu tasawuf ini, kesimpulan dan ringkasnya, adalah ilmu yang mengambil berat tentang hati. Pada sifat-sifatnya yang terpuji, dan sifat-sifatnya yang tercela. Pada sifat-sifat yang terpuji untuk dikekalkan dan ditingkatkan. Seperti ikhlas, seperti tawadhu, seperti baik sangka, seperti zuhud, seperti ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Juga mengetahui sifat-sifat al-mazmumah seperti sombong, seperti bangga diri, seperti buruk sangka, seperti takabur, dan sifat-sifat yang tak baik. Tujuannya untuk dikenali sifat-sifat tak baik ini supaya kita dapat mengobatinya. Mengobatinya itu ilmu tasawuf. Meningkatkannya itu ilmu tasawuf. Maka ilmu ini lebih kepada ilmu tasawuf, ilmu menyentuh tentang masalah hati yang tentunya ada kaitan dengan praktikal ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan buku ini diberi nama Al-Hikmah atau Al-Hikam afwan, diberi nama Al-Hikam jamak atau plural daripada hikmah. Hikmah itu mempunyai banyak arti. Di antaranya al-ilmu nafi'. Hikmah itu diartikan ilmu yang bermanfaat. Karena ilmu ada macam-macam. Ringkasnya pada ilmu ada ilmu bermanfaat, ada yang tidak bermanfaat. Maka ilmu bermanfaat itulah diberi nama hikmah. Oleh sebab yang demikian, kadang-kadang orang itu mengatakan dirinya ada ilmu, tapi tak ada hikmah. Namun orang kalau punya hikmah, pasti dia mempunyai ilmu yang bermanfaat. Qarun mengatakan ketika ditanya tentang kekayaannya, katanya innama utituhu ala ilmin indi. Saya punya ilmu untuk dapatkan semua ini. Tapi dia tak punya hikmah. Jadi ilmu terkadang ada pada orang yang betul, terkadang ada pada orang yang tak betul. Tetapi hikmah mesti ada kepada orang yang betul. Oleh sebab yang demikian, Allah Subhanahu wa taala berfirman, yu'til hikmata man yasha, wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Allah akan memberikan hikmah, yang dimaksudkan ilmu yang bermanfaat kepada orang yang dikehendaki, khusus orang yang diberikan oleh Allah. Dan barang siapa yang diberi hikmah, maka dia sudah mendapatkan kebaikan yang banyak dari Allah. Maka tiada yang lebih besar diberi oleh Allah kepada seseorang melebihi daripada besarnya pemberian hikmah. Oleh sebab itu, Nabi ketika mendoakan kepada Abdullah ibn Abbas agar supaya diberi ilmu, Nabi doa, Allahumma allimhu al-hikmah. Ya Allah, ajarkan kepadanya al-hikmah. yakni ilmu yang bermanfaat. Oleh kerana hikmah ini penting dan ianya adalah lebih spesifik kepada ilmu, maka kitab ini diberi nama kitab Al-Hikam, yaitu kumpulan-kumpulan kata-kata hikmah, kumpulan-kumpulan ilmu yang bermanfaat. Ini inspirasi di sebalik pemberian nama Al-Hikam pada tulisan
Al-Imam Ibn Athaillah Sakandari. Kita akan memulakan hikmah yang pertama, al-hikmatul ula. Qala al-musannif radhiyallahu anhu min alamatil i'timadi 'ala al-'amali nuqsanur raja'i 'inda wujudiz zalal. Di antara tanda ketergantungan, keterikatan kepada amal perbuatan adalah kurangnya berharap kepada Allah ketika berlaku ketergelinciran. Ini kalau dipahami sekilas tak susah nak paham. Di antara tanda ketergantungan pada amal adalah kurangnya berharap kepada Allah ketika berlaku ketergelinciran. Kepada orang yang bergantung kepada amal tadi akan kurang berharap kepada Tuhan disebabkan ketergantungannya pada amal akan mengurangkan ketergantungannya pada Tuhan yang kita beramal untuknya. Kata-kata ini membicarakan kepada kita beberapa perkara penting. Yang pertama, amal. Yang kedua, untuk siapa kita beramal. Motif pada amal, objektif ketika beramal. Muamalah dengan amal. Di dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda, la yadkhul ahadukum al-jannata bi'amalihi. Tiada seorang pun di antara kamu yang masuk syurga dengan amalnya. Wala anta ya Rasulullah, engkau pun begitu wahai Rasulullah. Kata Nabi, aku pun begitu. Illa an yataghammadani Allahu birahmatih. Allah mendahulukan rahmatnya untuk saya, untuk masuk syurga. Allah sudah menganugerahkan rahmatnya terlebih dahulu sebelum amal, sebelum apapun juga. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Masuklah kamu ke dalam syurga sebab kamu beramal. Nampak pada dua nas ini, baik Quran ataupun hadis, nampak macam ada kontradiksi. Di satu tempat Nabi bersabda tak ada orang masuk syurga dengan amal. Di dalam ayat Al-Quran, masuklah kamu ke dalam syurga karena kamu beramal. Jadi yang mana satu daripada keduanya? Inilah halusnya muamalah ubudiyah kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya tidak dilihat daripada satu pintu, satu sudut sahaja, melainkan dilihat daripada seluruh angle-nya. Kita kalau berdiri daripada surau Al-Abrar ini, tengok ke hadapan, kita nampak sekian orang saja. Sebelah kanan kiri kita tak boleh nampak. Tapi kalau tengok daripada semua angle-nya, kita nampak betapa indahnya surau Al-Abrar. Jadi syariah ini kalau dilihat daripada satu sudut pandang, maka orang antara yang pro dan kontra mengikut daripada sudut pandang mana dia akan tengok. Dan kata-kata yang disampaikan atau kata-kata hikmah yang disampaikan oleh Imam Ibn Athaillah Sakandari adalah menyentuh tentang sikap kita kepada amal dan sikap kita kepada rahmat. Sikap kita kepada amal adalah beramal bukan bergantung pada amal. Sikap kita pada rahmat bergantung pada rahmat tapi tidak meninggalkan amal. Akan menjadi kekeliruan seseorang bila beramal dengan meletakkan ketergantungan suksesnya, selamatnya di dunia dan di akhirat adalah karena amalnya. Dan ketergelinciran pula akan berlaku kepada seseorang bila bergantung pada rahmat tanpa beramal. Yang pertama salah meletakkan ketergantungan, yang kedua pun salah meletakkan ketergantungan. Yang satu meletakkan ketergantungnya pada amal tanpa meletakkan ketergantungan pada rahmat. Contohnya berlaku kepada salah seorang daripada Bani Israel yang beribadah kepada Allah selama 500 tahun.
Allah berfirman kepadanya, masuklah kamu ke dalam surga dengan rahmat aku. Dia menjawab, dengan amal akulah. 500 tahun ibadah. Dia meletakkan masuk surganya karena amalnya. Meletakkan selamatnya di akhirat karena amalnya. Maka dia mengatakan dengan amal aku. Di sini hamba tadi tergelincir dengan meletakkan ketergantungannya pada amal, tergelincir melihat banyaknya amal, tergelincir melihat beratnya amal, tergelincir merendahkan kepada tujuan yang dia beramal. Untuk siapa kita beramal? Untuk Allah Subhanahu wa taala. Tapi karena fokusnya pada amal, kurang perhatiannya kepada zat yang kita beramal untuknya, yaitu Allah. Sebab apa? Allah suruh dia masuk surga dengan rahmat, dia minta dengan amal. Yang suruh dia masuk surga dengan rahmat siapa? Allah Subhanahu wa taala. Tapi dia minta masuk surga dengan apa? Dengan amal. Orang ini beribadah bukan tidak beribadah. 500 tahun punya ibadah, bukan tak ibadah, tapi tertutup ibadahnya dengan melihat besarnya ibadah, banyaknya ibadah. 500 tahun tergelincir orang sini tergantung dengan ibadah, tergantung dengan amal, terkait dengan amal. Nasibnya diukur dengan amal. Maka Allah berfirman, kalau begitu timbanglah amal kamu 500 tahun dengan nikmat yang Allah berikan kepadanya, nikmat mata yang didapati, nikmat mata yang belum tertunai hak syukurnya, belum lagi dapat dibayar dengan ibadah 500 tahun yang dia lakukan. Di situ Allah perintahkan dia masuk dalam neraka, barulah dia meminta kepada Allah masuk surga dengan rahmat, bukan dengan amal. Dan hikmah ini memberi kepada kita beberapa penerangan. Yang pertama, ketergantungan pada amal akan menyebabkan seseorang itu bangga dengan amal. Dan bahagian daripada tipu muslihatnya syaitan kepada orang yang beramal, merasa gah dengan amal. Merasa banyak dengan amal. Merasa selamat dengan amal. Merasa dia lebih baik dengan amal. Walihada dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, qala fabima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ard. Ya Allah, sebagaimana engkau celakakan aku, ini syaitan dia mencabar pada Allah. Sebagaimana engkau celakakan aku akan hiaskan untuk manusia di atas muka bumi. Apa maknanya menghiaskan kepada manusia? Manusia akan diganggu oleh syaitan melalui pintu tazyinul a'mal. Melalui pintu menghiaskan amal. Melalui pintu melihat amal terlalu indah, terlalu banyak, sehingga dia fokus kepada amalnya. Aku dah solat malam sekian tahun, aku dah bersedekah sekian banyak, aku dah membantu orang pergi haji umrah sekian banyak, aku dah beri sedekah untuk wakaf sekian banyak. Bila seseorang melihat pada amalnya banyak, di sini dia akan tergelincir kepada gah dengan amal. Bila gah dengan amal, dia akan kurang meletakkan harapan kepada Allah Subhanahu wa taala. Walihada yang menjadi pegangan kepada mereka para arifin, orang-orang yang arif, bila beramal banyak pun tidak melihat amal banyak, dan bila berdosa sebesar apapun tidak melihat dosa itu besar di mata Allah yang lebih besar pengampunannya. Sehingga bermuamalah dengan Allah dengan begitu cantik dan indah. Saat banyak amal, dia melihat kecil dan sedikit amal. Saat tergelincir melakukan dosa besar, tidak dibandingkan dosa besarnya dengan besarnya rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Walihada kata al-Imam Al-Imam Asy-Syafi'i. Al-Imam Syafi'i saat-saat di penghujung hayatnya, dia kata falamma qasa qalbi wa dhaqat madhahibi ja'altu ar-raja minni li afwika sullama ta'azamani dhanbi
falamma garantuhu bi'afwika rabbi kana afwaka a'zama. Katanya ketika jalan saya ini sudah makin sempit, yakni menceritakan keadaan dirinya sudah nazak dan hampir berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang menjadi harapan pada diriku kepadamu ya Allah, ar-raja, harapan, doa. Aku jadikan ia tangga antara aku dengan engkau. La kitab yang ditulisnya, wala kitab ar-risalah dalam usul fiqah yang ditulisnya, wala diberitahukan sebanyak mana ilmu sudah disampaikan, wala sebanyak mana kaidah dalam mazhab yang sudah dijelaskan oleh beliau, la cerita ibadah qiyamul lailnya, wala apanya. Dia tak bagi tahu apa yang nak dibanggakan pada Allah Subhanahu wa taala selain daripada pintu harapan. Ja'altu raja minni li afwika sulama. Aku hanya berharap rahmat, aku hanya berharap pada engkau. Dia tidak melihat amalnya. Tak cukup dia tidak melihat amal itu banyak, walaupun banyak. Ta'azamani dzambi, dosa saya besar. Tengok. Melihat kekurangannya, melihat keagungan Allah berbandingkan ibadah yang dilakukan olehnya untuk Allah. Sebanyak mana ibadah kita lakukan tak boleh mencukupi keagungan dan kesuciannya Allah Subhanahu wa taala. Dosa saya terlalu besar, katanya. Tetapi bila dibandingkan dengan maafmu lebih besar daripada dosa aku. Mauqif sikap hamba pada Allah saat tergelincir melakukan dosa atau kesilapan atau kurang dalam ibadah tidak mengurangkan besarnya rahmatnya Allah untuk dia kembali pada Allah. Seperti mana sikapnya kepada banyaknya amal yang dia lakukan tidak menyebabkan ia bergantung kepada amal sehingga malas untuk beramal atau melihat terlalu banyak pada amal. Qala Imam Abdullah bin Husain bin Tahir, ini wali besar di Hadramaut. Wiridnya setiap hari 25.000 salawat kepada Nabi, 25.000 la ilaha illallah, 25.000 tasbih, tahmid dan tahlil serta takbir hari-hari. Belum lagi dakwahnya, belum lagi keluarganya, belum lagi dia buat ihsannya kepada orang lain. Walau sedemikian banyak pun amal yang dilakukan, ia mengatakan, Ya Rabbi, ma ma'na amal. Wahai Tuhanku, aku tak ada amal. Wa kasbuna kulluh zalal. Apa saja amal yang saya buat adalah tergelincir, kurang sempurna. Yakni melihat kepada amal kurang. Kenapa melihat kepada amal kurang? Nak dibandingkan dengan kesucian Allah, apa kita boleh bagi pada Allah? Amal itu juga kalau bukan taufik daripada Allah tak akan mampu untuk beramal. Wa kasbuna kulluh zalal. Yang saya ada lakin lana fika amal. Yang ada pada saya untuk engkau ya Allah hanya berharap je pada engkau. Tuhyil idham ar-ramah, yang boleh menghidupkan tulang-tulang yang sudah rapuh. Maksudnya yang boleh untuk membangkitkan saya semangat dan juga mendapatkan segala-galanya daripada engkau kebaikan hanya dengan berharap. Hanya dengan sifat pemurahmu, bukan amal, bukanlah amal, bukanlah maksiat juga yang menyebabkan dia menjauhkan diri daripada Allah Subhanahu wa taala, melainkan maksiat menyebabkan dia kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Idzan ini hikmah yang pertama, alamatu min alamatil i'timadi 'ala al-amali nuqsanur raja'i inda wujudi az-zalal. Hikmah yang kedua mungkin tak sempatna dibahaskan, tapi saya baca saja. Iradatuka at-tajrid ma'a igamatillahi iyyaka fil asbab minasyahwatil khafiyyah. Wa iradatuka al-asbab ma'a iqamatillahi iyyaka fit tajrid inhitatun 'anil himmati al-'aliyyah. Keinginanmu melepaskan diri daripada mengambil sebab yang Allah jadikan kamu untuk mengambil sebab, perbuatan ini adalah merupakan syahwat yang tersembunyi. Saya ulangi.
keinginanmu melepaskan diri daripada mengambil sebab yang Allah jadikan kamu untuk ambil sebab, perbuatan ini syahwat yang tersembunyi. Yani syahwat diri sendiri, tapi halus. Wa iradatukal asbab, namun keinginanmu untuk mengambil sebab, tadi keinginan meninggalkan sebab. Sekarang keinginan untuk mengambil sebab, di dalam keadaan Allah jadikan kamu mesti melepaskan diri daripada mengambil sebab, maka perbuatan ini adalah menjatuhkan semangat kamu dengan kedudukan yang Allah beri kepada kamu. Pening kan? Memang pun kita baca berkali-kali. Sekian banyak syarah kita baca nak faham. Faham dong? Jadi ada dua perkara. Meninggalkan sebab. Dalam keadaan Allah letakkan kita mengambil sebab, perbuatan meninggalkan sebab ini syahwat tersembunyi. Adapun keinginanmu untuk mengambil sebab, di dalam kondisi Allah letakkan kamu mampu meninggalkan sebab, tapi kamu ambil sebab juga, maka di sini menjatuhkan marwah dan kedudukan kamu. Apa maknanya? Kita tunggu pada Jumat yang akan datang insya-Allah untuk kita lebih memahami lebih dalam. Ini benda yang besar, banyak. Kalau dipaksakan dimasukkan dalam tempat yang kecil tak boleh muat. Masa yang sikit, sementara penjelasan itu adalah panjang, tak dapat nak diuraikan. Khawatir apa yang sampai tak sesuai dengan apa yang sepatutnya untuk difahami. Di dalam kata-kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika ada orang meninggalkan sebab dengan meletakkan ketergantungan kepada Allah yang maha berkuasa memberi tanpa sebab. Sementara dia dituntut untuk mengambil sebab. Dia tinggalkan ambil sebab dan dia bergantung kepada Allah yang mampu menjadikan sesuatu tanpa sebab. Tapi dia tinggalkan sebabnya. Ditegur oleh Nabi, karena posisinya orang itu seharusnya mengambil sebab, bukan tinggalkan sebab. Macam mana? Ada orang datang ke masjid Nabi, bawa onta, lalu keluar daripada masjid, ontanya hilang. Dia pun sedih, dia menangis. Nabi hampiri dia, kenapa kamu menangis? Gal, onta saya hilang. Gal, macam mana? Gal, ada di sini. Kamu ikat ke? Dia kata tidak. Kenapa kamu tak ikat? Saya bertawakal pada Allah. Nabi kata, "I'gil fatawakal." Ikat, ambil sebab, lalu tawakal. Di saat orang itu dituntut mengambil sebab mengikat ontanya supaya tak hilang, dia tinggalkan sebab, dia jadikan bergantung kepada Allah yang boleh menjadikan sebab dan tanpa sebab. Tapi posisi orang itu kena ambil sebab. Yang suruh ambil sebab pun syariat. Ketika dia tinggalkan perintah Allah untuk mengambil sebab, bergantung kepada Allah yang memang berkuasa untuk menjadikan sesuatu tanpa sebab atau dengan sebab, di situ dia kehilangan barangnya karena meninggalkan tuntutan syarak mengambil sebab. Kita akan teruskan pertemuan kita pada hikmah yang kedua pada pertemuan yang akan datang. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala ajarkan kepada kita al-hikmah dan pemahaman akan hikmah. Allahumma allimna al-hikmata wal fahma biha warzuqna al-amala bil ilmi wal hikmah waj'alna min ahlil hikmah. Amin. Allahumma amin. Bisirril Fatihah ila hadratin Nabi.